Shalom. Ta mulai mah kebaktiata. Hamuna akadongan nang tinubus ni Kristus. Arion ima ari nagoklas ni roha nabinasa basahon itu hatta tu hita. Pesta parningotan ari hananaik ni tu hatta Yesus tu banua gijang. Ibana nang mate di pinar silang jala hehe muse di ari patuluhon manaluhon hamateani. Ima gabe permulaan ni ngulu na imbaru diganup na tinoppa jala hananaik ni tu hatta Yesus tu banua gijang. Ima gabe papatarhon tu sandok na tinopanai tinopai naung hudul ibana di habangsana na dibadiai. Di bagasan ibana do haluaon do hamuliaon ni saluhut bangsona jala holan di bagasan ibana do takas haluauta ro di saleleng-lelengna. Alani di bagasan lasni roha tapuji ma ibana tapat tibul maguarna parede ma hita. Mari hite-hite gorni debata ama, dot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot gorni ton di parbadia na tomo palangit do tanoon. Songono do di dok Tuhani, bahenoku do sogot namo nangi rap dohot au hudul di habang saki. Songon au namo nangi jala hundul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
hita. Ale Tuhan debata, pargogo na so hatu dosan, say pargogo imahami maka porsay anakmu nasasadai. Si Pangulo hami, na manaik tu surgo, asahu parohahon, hami roha Banua Gijang. Say suruh maton di parbadia tu rohanami be, asa ibana toktong mengajari hami, jala patauhon hami gabe si tindangim di Portibion. Saya pemonang mahami manaluhon dosa dot hamatean. Burupi mahami padauhon biar sian rohanami. Papos marohanami marihite-hite ton di parbadia paboa na dongananmu dohami sahatro di ujungi hasianganon. Amin. Patik ni dibata di pesta parningutan ari hananaik ni Tuhan Yesus sadarion, ima natar surat di Markus 16 ayat 15. Markus 16 ayat 15. Jadi ni nama mandok nasida. Lau homa hamu tuliat Portibion, jami tahun hamu ma barita nauli, tu nasa na tinopa. Rapanggido gogo mahitasian Tuhan debata, lau mangolahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargui mahami, mangolon na homba artu patikmi. Amin. Saderion di hari perningkotan hananaik ni Tuhan ta Yesus Kristus tu Banua Gijang dengado ingon tata nasa dosa nata ulah salilingon.
Manaik tu hata tu banua gijang la mangondihon hita tu amai. Hundul ibana di siamuni debata ama lau manguhumi nasa pardosa. Nasa na porseama mengukuhon dosana dapotan hasesaani dosa. Alai naso porsia hona uhum do ala nii dina jongjong hitan waeng di adopan ni debata. Taingot manasa paru lauta naso hinalomohon ni debata. Tabuan ma tu debata na mangului anggiat di sesa saluhut pangalau siotai. Tuhan Yesus beriau di Sion, rela semua tujuanmu, Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitopan nasa nadong. Paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom. Manopoti dosa nami. Akan nahula nami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite-hite sian tubuh-tubuh ni rohan nami naroahai. Nang siapa kateon nami na soture, ro di pangulohon nami dihisap-hisap ni rohan nami. Perdengan bahasa jala para si roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Kebesahat hami tu hangluana sora sudah. Da pinar baga-bagam di aka na porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringut hasesani dosata. Adong do dihita si Tuhan ni malim na songoni. Na hudul di siam ni habangsa di hatongamon di banua gijang. Di baheni tarbain ibana do panguluhon ro di ujungna akan nasandok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangiakon nasida. Asa ngapon ma di debata na digijang. Tuhan
ni Tuhan Yesus mengarade inganan dina Porsea. Namarlas ni roha do hita nuaeng makalason parningotan diari hana naik ni Tuhan ta Yesus Kristus tu banua gijang. Dung salpu haporsuho nati naun nai dipatadahodo dirina mangolu tunasida marhite lan tada imana pinataridana dirina tunasida leleng di 40 hari dohot makatahon taringot tu harajoni debata. Alai jalon muna do hagogo niton di parbadia na songgop tuhamu gabe sitindangiku mahamu di Jerusalem dohot di sandok Judea dohot di Samaria sahatro di ujung ni tanoon jadi dung di dok songoni tarisat ma ibana di panotati nasida dungi dihilopi ombuni ma na ibana sianjolo ni mata nasida. Akana mandok, oh hamu halak Galilea, ahama say jongjok kamu mamereng dopak gijang. Anggo Jesusi na terhitsat sian lambung na tu banua gijangi. Narodo ibana sogot, songona ini damuna ibana lau dopak banua gijang. Aka ido salutna mandadati martangiang sian sada ni rohana sida rap dohot akka perempuan do si Maria ina ni Yesus ro di akka angginai. Ai otik do gunani na pabursihon daging alai itu salutna do hasea haudalatoni ai hanguluan nuaing naksogot di baga-bagahon haposat do hatai jala tau di situ tu jaloon ai alani ido umbahen lo jahita jala marukil ala makirim hita di bahen namangulu si palua halak salutna alai sumurung akan na Porsea atong tadok mamoliate tu debata ama siala asi dohot holong ni rohana tu hita. Amin. Epistel di hari nanaik di Tuhan Yesus ima di Enesian pasal men 47 ayat 6-10.
Manaik do tebata mardongan parolop-olopon, Jehovah mardongan suara ni sarune. Ai debata do raja ni liat portibion, edeon hamuma ende sipodaun. Marpungu do akka nasangap di akka bangso tu bangso ni debata ni si Abraham. Ai debata do napuna akka lobu-lobu raja ni tanoon timbul situtu ibana. Idu saatna martua do akka natumangion hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tahadidako ma haporseutai, songona hina tidako ni dongan sa haporseon di sandok portiubion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama palguguna suatu dosa, na temo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak debata Jehovah na sesadai, ima na tidubuhon si Maria, nagabi-gabian sianton di parbadia, andorang sohabubuhan. Naido kuhata na tumaw na bernit di panguman ni Silatus na mati terpaja ido ibana di hau pinarsila na tua tu banu atoru dung ditanom na mulak mangulu jari patuluhon na manai tu surgo lahun du tu siamu ni debata Jehovah amanai parguguna satu dosani isi ma ibana pawima mulak sogot tu tanoon mangumi hak na mangulu dok na mati au porsea diton di perbadia jala adong sadahulia nabadia, uri hato panihra Kristen akan nabadia, dohot ya sesani dosa, dohot dihatai namando, mulak mangulu sugut daging nihalak nang mate, dohot yang ngeluan nasura sudah. Amin. Sungguh-sungguh dihita, iya di hari Kamison di hari naik, madurung kita 2 amplop, sada amplop tu huria pusat dot pembangunan, sadanai itu operasional gereja. Jadi 2 amplop. Hari Minggu tanggal 12 Mei 2024 kita berminggu seperti biasa jam 7.30 bahasa Indonesia, jam 10 bahasa Batak dan kebaktian jam 5.30 jam seperti biasa hari Minggu. Ima saat. Karena di Mahita. Yesus,
Dami ni bata sian salhu na roha. Ima mangaramoti akka ati-ati. Dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus, Jesus Tuhatai. Amin. Shalom madhita saluna. Huriata na malasi rohita di pesta parningotan di ari hananaik ni Tuhatta Jesus Kristus. Tajaluma barita nauli si hangulhunota ima di Evangelium Lukas bidu 24 mamukamay sian ayat 44 saat rodi 50 tolu tapai hutihutma di bagasan rohat taganuk. Jadi ninay banama madok nasida umma akka hataku asahu hataho tuhamu ujurap dope ahu dohot hamu iko jupang do salhuna natar surat taringo tuahu dipatik ni si Musa diaka panurirangi nang di buku pesalmen. Jadi dibuhai marohana sida asa dia tusi natar surati dungi ninna mandok nasida songonido tar surat hian manaon na porsu Kristusi jalahihi sian namate di ari patuluhon jala barita honotong ma marhiti-hiti guarna hamu bau ni roha mangalap hase sanidosa tu sude akka bangso mamuka sian huta Jerusalem hamudo maka tidak kosa jala suruoku masonggop tu hamu na pinarbaga-baga ni damang alay mian mahamu di hutaon paima di solukon hamu haguguon na sian gijang. Jadi ditogihon ibana ma nasida ruar tukan Betania dungi di pahirbang matanganna mamasu-masu nasida. Jadi di namasu-masu nasida ibana sirang ma ibana sian nasida jala tarhidat tu gijang dungi di sobbana sida maibana jala mulak tu huta Jerusalem marlas ni roha si tutu. Jadi totong mana sida dijoroi mamuji-muji debata ido nang sahatna dihamu akadamang dainang dihita taida majo jalata jaha majo akamang ima topik niming gutta. Taida majo ta jahama sada dua tolong terhidat madok mahita sada di topik niming gutta di kertas acara. Sada dua tolong terhidat Yesus tu gijang marlas ni roha si tutu mahita. Terhidat Yesus tu banua gijang marlas ni roha mahita. Alani dihamu akka baramang dainang marlas ni roha. Atong ido si tuhu ni Tuhatta Yesus naung manaik tu banua gijang. Atong hitama akadamang si tidangi ni Kristus. Kitalah menjadi saksi Kristus. Atong nasugot akamanginang isi mahita tu amatta tu inata manang inata tu amatta manang hita na toras tu yanakon buha tardok hita do nasugot hihima bangunlah kita mau ini gereja peringatan kenaikan Tuhan Yesus buha adong dohita masih hahihion nasugot adong dorati kamang totu molo adong dohita masih hahihian nasugot lau tu parningutan di hananaik ni Tuhatta Yesus Kristus totu nunga sitidangi huamang nunga sitidangi hoinang sudah kita kalau diingatkan oleh papi kita, mami kita, mama kita. Tadi pagi ke remaja Naposo Bulung. Berarti Anda remaja dan Naposo Bulung. Kita sudah menjadi saksi Kristus. Tentu Bapak Ibu kita bangga sian julu. Nungari to Tuhon asa di hari hananaik ni Tuhatta Yesus Kristus.
diliburkan. Alanido hari-hari nasional sadasiani ima hari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus. Jadi nunga diliburkan secara nasional, hapi anggo somar minggu do, na di pegawai negeri do swasta, saya tidak tahu lagi Bapak Ibu. Padahal secara negara, secara nasional sudah kita diliburkan hari ini Kamis tanggal 9 Mei 2024. Dan bahkan Bapak Ibu kalau kita baca di kalender kita, dulunya dibikin kenaikan Isa Al-Masih. Sekarang Bapak Ibu sudah kenaikan Yesus Kristus ke surga. Tidak mah kalender nasional akamanginang mau tajaha manangandong dumula sianon kenaikan Yesus Kristus ke surga. Artinya Bapak Ibu, saya melihat itu atau saya menafsirkan itu, semua yang membaca, kenapa sih? Hari apa sekarang? Kamis tanggal 9 Mei 2024 libur. Mungkin juga orang lain atau agama lain menyaksikan bahwa sekarang kenaikan Yesus Kristus ke surga bagi orang-orang Kristen. Sehingga dengan itu saya bisa menafsirkan mereka juga sudah menyaksikan nungagabe siti dagina sida hari ini libur untuk hari Kristen, peringatan kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Apakah Bapak Ibu tidak bangga kita sebagai umat-umat Kristen di Indonesia ini? Kalau dikatakan oleh negara, stoplah itu. Ya peringatan kalian buatlah di hari-hari yang lain. Mungkin kita bagaimana? Apa kita gontok-gontokan Bapak Ibu? Tetapi terima kasih buat negara kita Sian Najolo di kalender nasional sudah ditetapkan bahwa ada dan sudah diganti oleh dengan masukan dari persekutuan gereja-gereja di Indonesia supaya kenaikan Tuhan Yesus Kristus ke surga Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Itulah kita lihat bagaimana mungkin juga sebagai umat HKBP mungkin hari kenaikan agak sedikit orangnya gereja. Siana juru DP HP sangat urgen, sangat penting. Kalau mungkin di Jumat Agung perayaan sangat itu antusias atau Paskah mungkin kita mengucapkan selamat Paskah gitu Bapak Ibu. Apalagi kita mungkin di pesta Natal dan Roh Kudus juga kita pestakan 2 kali. Roh Kudus pertama dan kedua mungkin bisa saja di HKBP secara umum agak sepi-sepi Bapak Ibu ke gereja. Padahal bagaimana kita sudah dikatakan oleh Yesus, mengeradi, saya mempersiapkan tempat bagi kamu dan kamu akan bersama saya. Mungkin juga bukan begitu ngetren Bapak Ibu di kata bahasa Inggris Happy Encasing Day, Happy Encasing Day. Jadi bagaimana hari yang luar biasa. Hari yang luar biasa hari ini bagaimana peringatan akan Tuhan Yesus yang naik ke surga. Atong ima lasni rohata nakaning didok ditopiki marlasni roha mahita saluhuna, bukan perpisahan dan gabi persirangan alai gabi amanah. Tu akahita aka naporsea, bukan perpisahan yang ku tangisi tetapi pertemuanlah inah kanapo swate. Jadi bagaimana dengan Tuhan Yesus untuk memberikan tongkat estafet happy ending. Bagaimana pekerjaan yang sudah dilakukan oleh Yesus Kristus selama 40 hari Bapak Ibu. Asa nungga di Popai sudah diajarkan bagaimana dari sudut teologis, bagaimana sudut pandang supaya mereka tetap bagaimana Yesus memberikan sebelum
Kenaikan itu memberikan pendidikan, masa pembekalan, masa penggemblengan, masa bagaimana murid-murid supaya mengetahui bagaimana tentang firman Allah, bagaimana tentang Yesus Kristus. Idonak kaning didok huhatau dope tu hamuna narap ahu dot hamuna dipatik ni si Musa dot akka panurang buku ni akka palpesalmin dibuhai rohana sida taringot tu natar surati. Ada masa pendidikan Bapak Ibu, ada masa pembekalan, ada masa penggemblengan kepada murid-muridnya supaya lebih mengerti apa yang sudah diajarkan, digugah kembali, diingatkan oleh Yesus kembali kepada murid-murid supaya mereka tetap tahu bagaimana firman itu di dalam perjanjian lama, perjanjian baru. Dohok natar surat manau naporsu Kristus jalahihi sian namate di ari patuluhon. Bagaimana mereka yang telah menyaksikan bagaimana Kristus yang lahir, bagaimana Kristus yang mati bangkit pada hari yang ketiga, dipaulak muse, diharuhahon, diajarhon, tu masa-masa pendidikan selama 40 hari dengan modal pendidikan pengajaran akan firman Tuhan. Boy Mara, Isarani akka sekolah, setelah mengecap pendidikan, setelah mengecap dari fakultas atau universitas, bagaimana dengan pendidikannya, bagaimana dengan disiplin ilmu yang dia sudah pelajari supaya diupayakan atau dipraktikkan dalam kehidupan masyarakat. Bui marahami diaka teologia. Jadi nunga digembleng bohado tutu di masa ni nang semester 2 nunga masuk sekolah minggu tuaka remaja na poso do tuaka partiga-tiga na di parluasan do na di pajak horas mabain minggu di manugot di pukul tonga onom songoni di partiga-tigaan na adong di dohonota di parluasan. Bagaimana ke penjara, bagaimana dengan kunjungan ke rumah sakit, dan itu telah menjadi bekal sebuah masa penggemblengan, sebuah masa pendidikan supaya praktik nantinya akka padita akana di teologia boy dipraktikkan musena tu tonga-tonga ni nang huria songonima di lehot tu hatta Yesus Kristus tu akka si seani asa takas di baritahun nasida goar ni Yesus gabi goar mangalap hamu bau ni roha untuk pertobatan metonoia asa mamukasian huta Yerusalem. Bagaimana Injil itu mengubah, mentransformasi kembali kehidupan manusia yang lama, atau supaya terang Injil diberitakan kembali kepada orang-orang, didengarkan kembali, digugah kembali. Bapak Ibu, hamudo maka tidak kosa saudara yang menyaksikan bagaimana yang telah dikatakan oleh Tuhan kepada kita masing-masing, kepada murid. Didok nang di Yohanes 10 ayat 10 1 lalu satokin nari nama dang idaw muna beahu dungi satokin nari muse idaw muna maahu gabi masipad doha maak kasisian dia do astuanna nanido na tuhita satokin nari nama adang idauta be ibana dungi satokin nari muse. Jadi do matu nasida dia do astuana asama moto ma nasida taringo tusi alai takas asa gabi si tidangi do di silapatana gabi takas idaun nasida bohado muse idauna Kristus manaik tu banua gijang atong disido hurian itu hata bohado hita asa takas gabe diha panurangon manang taringo tuha parion ni hamatian ni Kristus saha tuhayona nunga dipatorang nak kaing diayat 47 nang di 40 sia bohado terhisat di tonahu muse asa burhat nang akka sisianna gabe parbarita nauli molope tadok
asa adorang sotur pukonunga di tonahon bagaimana Yesus yang transenden imanen dau jonok bohado muse Kristus na transenden na tarhisat tu banua gijang ima takas pabuahon na tuhita lehonokuma todi pangodianan na imanen na selalu dekat kepada kita ima paimauta nang diharoro ni todi parbadia nang tuhita lehonokuma todi pangodianan asatakas ima Kristus nang tarhisati tahapursai akka amang inang asatakas tungulu na beribadah na kaning dungi memuji-muji manasida nang dijoroi marpungu takas ima lasni roha gabi sadahaguguon nang di akasisian nang tuhita nunga tarhitsat sudah Kristus naik ke surga alasianido harorwana atong lasmarohata damang dainang nuaing nunga di pasat tuhita tua kasisian na jolo nang tuhita saunari asa takas barita nauli tahanguluhon jadi kita bersaksi tentang Kristus meniru gaya style Kristus menyerukan bagaimana pemberitaan Injil sekaligus bagaimana penghapusan dosa kepada manusia. Ibarat nata jalo akamang di 182 tahun nasalpu naropar barita nauli tutano batak di sigi dohita di pahuba dohita kamang inang sian hahulumon tuhatiuron asa dapotan hanguluan tanpa berita Injil, tanpa Kristus datang ke tanah Batak, kita orang Batak bukan siapa-siapa. Alai tadokma, marlas ni roa hita, songon topik ni mingguta, marlas ni roa hita, halak Batak nuaing, nunga takas tajalo, nunga takas tahanguluhon barita nauli, nunga takas buhita, mangarirak sadok, tugu internasional digugu ni barita na uli idoi atong takasma buhado hita kamang siti dangita buhado hita gabi saksi Kristus so en haido amang sian kitualan sia bagaimana ketika ada seorang Bali dia kuliah tetapi dia melihat bagaimana gerakan mahasiswa Kristen Indonesia begitu indah persekutuannya. Bukan ada sama saya memberitakan Injil, tapi saya melihat bagaimana orang-orang Kristen itu dalam persekutuannya di Badungom Mena Masa. Jadi di penginjil atau pengikut Kristus Bapak Ibu Saudara atong tugas tamay akamang inang di tengah-tengah ni parbarita naulioni ido gabe nuaing si takas nahita tajaloma hatai tajaloma berita nauli dalam perjanjian lama dan perjanjian baru mungkin sudah terdegradasi oleh ilmu atau pengetahuan sekarang. Mungkin sudah banyak kepada buku-buku yang sekuler Bapak Ibu. Mungkin karena kecanggihan teknologi sudah banyak meninggalkan atau tidak membaca lagi firman Allah. Di sini bagaimana Yesus kembali menggugah para murid dan kita sekarang bagaimana firman itu, bagaimana perjanjian lama, perjanjian baru sebagai modal bagi kita lebih dekat mengenal Kristus dalam kemujizatannya, pemberitaannya. Bapak Ibu, ikon nang tonahonot tadoi akadamang dainang iko borhatita songon ama ina parbarita nauli di tonga-tonga ni nanguluta tauji majo akamang widahami bohado edeta di 210 tunias tu Sina tu Borneo tu Afrika idun waeng di dok pursta alung HP edeni hakabipi iko saat hita tu Afrika ina dia detai jadi ido nang diutus sian na poso ni Huriaton si Jeffrey Lumbanggaul ima volunteer na tu Afrika nuaing di bulan onom dung tapis tahun anong 125 tahun siding ni HKBP di pasah matu Afrika 12 na poso ni Tuhatta pendeta calon pendeta baik perempuan
juga laki-laki. Jadi 12 manong asa terdunduk kita ro Jerman buasarak tu hami daong dangadong dihatani denami tu Jerman tu Afrika doina atong tauji maju akabanginang mangida edeta nomor 210 di ayat 4 dohot 5 laos tai dehon ma colong kepada IT 210 ayat 4 dohot 5. Tuhan nami sai sonang iman sudi dongan nami na di Sumatera dohot halanias halak Borneo ayat 5. Ang piakajo mana di Afrika do di halasina dohot Asia. Oh Jesus panodang sai sondang iman asara mamsombatuho di bata. Oh Jesus panodang sai sondang iman asaro marsombatu di bata. Atong gudang nai akamang inang tugas parbarita naulion tu sending ke dalam parbarita naulion tu hita na dihuriaon do tu luar na dihuriaon nungatakas gabe huria ima GKPM HKBP do nias nang dohot na di Kepulauan Riau tu suku Sakai suku Kubu di Kepulauan Riau na terdalam saat dutusi tadungdung atong tatangyakoma ditugas tanggung jawab ni hita doi nungatar hicat Yesus tu gijang marlas di roha mahita Yesus terangkat ke surga dan kita bersuka cita dengan tanggung jawab kita Bapak Ibu Saudara di mana kita dipanggil menjadi saksi-saksi Kristus gabe parbarita nauli natakas gabe siti dangini Kristus marhite etika parange nanguluta tuaka tikinaron atong las maruhata law sekaligus do nang parade inganan jaminan keselamatan garansi bagi kita Bapak Ibu sudah disediakan oleh Yesus bagi kita di surga kelak atong las maruhata jaminan ni garansi nungadoh di hoamang nungadoh di hoinang sudah dapat kita semua remaja naposo bulung bahwa kita nantinya menjadi suatu saat menjadi warga kerajaan surgawi. Mari kita benahi sebagai warga kerajaan duniawi. Kita diingatkan kembali asa gabe siti dangini Kristus mahita nuaing sugut rudi saliling nililingna. Amin martang yang mahita. Maulihate marohanami Tuhan nunga terhidat hotu banua gijang alani marlas ni roha situ tu mahami
songon tonam tuak kasisian na jolo di popaiho di loko masa pendidikan, masa penggembalaan, masa penggemblengan, doho masa takas di popaiho Tuhan, taringot tu barita nauli, taringot nang buku si Musa, doho nang taringot tuaka buku besalmen, dang taringot tu hamamatem doho di hayomu, doho diajar hoko berita nauli. Asa margugo sisyani songoni mahamin Tuhan nunga takas hujalo hami berita nauli berita hangulani ima logos Jesus Kristus nang tubuh mate menaik hehe menaik tu banua gijang para dinganan atong dipopai diloko tuhat tuhami tongkat estafet asa gabe siti dangimu hami di tonga-tongan ni keluarga di instansi di nahumalia kami di masyarakat nang di tonga-tongan ni huria nang sending ke dalam doh sending nang keluar atong lasmar nami Tuhan doh jaminan ngulu namin waing doh jaminan garansi hanguluas sugot di paradiho ay nunga diroroho hami Tuhan sian hahulumon tu hati uron sian nang bui nang dosa nami Tuhamu baon asa dot hami taruli dilas di roha parulupo-lupo sugot di Banua Gijang atong ditugas mandat na tuhami borak mahami akan naposom borak maparhadom borak manang amanami na nami gabe sitidangi pinomat di keluarga yan hakon pahupu asrap taruli hami Tuhan di sodang ni barita nahuli Jesus Kristus haluaw namin waing doho di haluaw sugot atong ima tugas tanggung jawab nami Tuhan gudang naidope Tuhan utang nami nasohagar kami marhite barita nahuli tu sadok dongan nami naso di bagasan ho Jesus na di bagasan haliluya dope atong ima tanggung jawab son ama ina paradom nang tugas di sadok HKBP nang buhay Tuhan nang di Pulonias tu Borneo nang tu diba sina Asia nang sonima Tuhan ditugas nami tu bula pituon borama akan naposom tu Afrika mabaritaho barita nauli ima Tuhan naung digubah di edena jolo hape ikon ima tugas nang ulaw nami di partikian parpudion asado lam gudang muse di luat Afrika asa tardungdung laho majalo barita nauli laho makanguluhon nakatami do majalo ho Jesus Kristus haluaw nasida borhati mahami salu na Tuhan atong guklas di roha mahami marhite na rohami Tuhan di pesta parningotan di hananaik mutu Banua Gijang nunga taruli hami Tuhan di hamonangani nunga ride inganan nami di hasonangan atong las roha nami di si ali Tuhan marulupulup siya nasa roha doho to dinami mauliate ma diho ali Jesus Kristus na paradihon ingana doho na maleo tanggung jawab di hami nuaing sugot rudi sa liling ni liling na amin. Tapuji Tuhan laos papumipili yang mahita.
isi puji oki dengan bersama Tuhan. Hamu akadongan nunga tahalason hananaik ni Tuhan Yesus tu banua gijangi. Ha porsiaima mulai ni sadatiki nai baru doi ai nunga di parade Tuhan Yesus ingat dihita di banua gijangi. Atong unang magopo hita nataring dope di portibion. Dileho Tuhan Yesus do natau si ulahonota. Borhat mamaritahon barita nauli tu saluhut natinopa ulahom may di bagasan lasni roha. Pos marohamuna donganan ni Tuhan Yesus dohamu mangulahon lomo ni roha ni debata mari hite todi parbadia. Mono Yesus dongani las roha Yesus ipangurubin las roha hapor siaoni dohot pos di rohami mardongato Jesus las roham mardongato Jesus las roham marsinodang madiho bita pakirimoni mardongato Jesus las roham. Tatangyak kumapiliata, ali di bata amanami na di banwa gijang, hodo haroroan ni saluhut, si lehon na dinggan, dohot nasa uli basa, na mauliutus, hupasat hami masian na nilehom mitu hami, pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus, di jolom, pasu-pasu may jalaramuti, asa huparhasya kami, pilianon pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni si lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin.
Ale Tuhan Yesus Kristus nau manaik tu banua gijang nahudul di siamun ni debata hasangapo dot hamuliau madihoru di saliling ni lilingna namarlas ni rohado hami nuaing ala naung monang ho jala di pabakit debatahu gabi raja di atas ni salhut halo ngangad dosudi dalammu ay di patu toru ho dirim tu toru ni salhut alay gabi tumiboho sian sasudi jala maruli goar asalopit salhut ulu ni tot lau marso batu ho jala ganup pamangan marhato poton hodo Tuhan mauliate marohanami tu ho jala ganup hami tu dalan tu banua gijang gabi dukapo hami gabi situani malim ho na mangodihon hami tu debata sai pasu-pasu mahuriam na maringana dope di hasianganon pai mamarpungu hami tu lambungmu sai pasaut mabagabagam tu aka suruanmu leho tu nasida sahala dot hagugoon sian banua gijang asa marmulia goarmu di portibion sai ajari ma aka partohonan di huriam asa Bartulomo ni ruham aka aturan pamisangon do panugunuguon naung niaturhon nasida di huriam sai gonggomi jala paretai huriam di tano batakon asalam rarat jala monang huriami lihun hapistaran sian banua gijang tu aka iduk nami tu aka padita guru dohot aka situa asalam maraturan huriam di tanoon sai pajongjong harajomu di bagasan rohanami asa marhiras ni rohami mangului dohot mangihutoko pahot marohanami tuho asa huha tidako kami mangulu manang mati pehami hodo Tuhan nami sai paian mahatami dohot dami di huriam asa wingot hami dadahasyanganon inganan nami alay di banua gijang di labung mido sai ramoti mana manggonggomi hami dohot raja do suruan na pinabakitna leo tu nasida hapistaran sian banua gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida mangului paretam pasu-pasu masalhut parpunguan ni halak Kristen sai homa dongan nasida ju pamarpungu di gereja di persekolahan nang di bagas nabi sailam lokangi masian hami dosa do sudena pasuraton hami di hasianganon asalam malungun hami paimahon harorom mangalap hami tu labung ni amai amin ali aman hami na di banua gijang sai pinarbadia maguarmu sai Roma harajaunmu sai saut malumo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari sisa madusan hami songon panesan hami di dosa ni dongan namardosa tu hami unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Amen.
Pede.